Үтүө күнүнэн! Эһиэхэ анаан Тиэрэчээнэ студия, Баһатыра ТВ студия советскай норуот Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыайыытын 70 сыллаах өрөгөйдөөх күнүгэр биэриитин саҕалыыр. Студияҕа диктордар Седалище Нюргиана, Морозова Настя, Ходулова Олеся, Афанасьева Рафина. 70 сыл аннараа өртүгэр Советскай Союз норуоттарын Түөрт сылы быһа барбыт үгүс өлүүлээх-сүтүүлээх, алдьатыылаах, кэһиитиилээх, ыар сүтүктээх сэриини эрдээхтик ааһан фашизм уйатыгар Берлиҥҥэ тиийэн Кыайыы былааҕын аспыттара, Европа норуоттарын фашизмтан быыһаабыттара. Бары советскай норуот курдук биһиги Сахабыт сирэ даҕаны туора туран хаалбатаҕа, дьон киэнэ чулуута, доруобайга фроҥҥа ааттаммыта, Ийэ дойдутун көмүскэлигэр хааннарын тохпуттара, сорохторо эдэркээн олохторун толук уурбуттара. Кырдьаҕастар, дьахталлар, ону тэҥэ улаатан эрэр оҕолор тыылга күүстээх үлэҕэ бэйэлэрин харыстаммакка кыайыыны уһансыбыттара. Аан туманынан аргыйар кырыа-бытык кыыдааннаах кыһыммыт кыйданан Сахабыт сиригэр саргылаах сааскы күннэрбит салалыннылар. Сааскы аламай күммүт сандаара тыган сылааһынан угуттаан муус чопчулар чооҕустулар, оҕо аймах таһырдьааттан киирбэт көрдөөх күннэрэ үүннүлэр. Ону тэҥэ кыыл-сүөл тиллэр, көтөр сүүрэр кэлэр кэрэ кэмэ кэллэ. Сотору кэминэн кыс хаарбыт ууллан халдьаайыга ньургуһун тыллыа, кус-хаас кэлиэ, от-мас көҕүрүө, айылҕа тиллиэ. Ону кытта биһиги эмиэ үс кыһыны быһа тумуллубут сылаабыт күрэниэ, санаабыт сааһыланыа, сайҕаныа. Ийэлэрбит, аҕаларбыт ону тэҥэ биһиги сааскы түбүкпүт үксүө, ону барыгытыгар дьоҥҥутун кытта тэҥҥэ түсүһэн кэмэ-ама буоллун. Өссө төгүл сааскы сандал күннэринэн. Биһиги бүгүҥҥү эҕэрдэбит ананар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын огдооболоругар, кинилэр оҕолоругар, сиэттэригэр, хос сиэттэригэр. Ананар кыракый оҕо саастарыттан үлэҕэ миккиллибит, буспут-хаппыт үлэ тыыл ветераннарыгар. Эҕэрдэбит ананар үүнэр-сайдар оҕо аймахха, ыччат дьоҥҥо, хос эһээлэргит, эбээлэргит албан ааттаах суоллара, үлэлэрэ-хамнастара умнуллубат. Оҕолор, ыччаттар, аҕа саастаах дьон олорон ааспыт олохторун эһиги салгыыгыт. Дойдугут, республикаҕыт инники кэскилэ, сайдыыта эһиги илиигитигэр. Үрдүккэ, сырдыкка, кэрэҕэ тардыһын, үөрэнин, үлэлээн айын-тутун дойдугут туһугар. Күндү тыыл, үлэ ветераннара, баҕарабыт оҕолоргут, сиэттэргит ортолоругар нус-хас уһун дьоллоох-соргулаах олоҕу. Өссө төгүл Советскай Союз норуотун Аҕа дойду Улуу сэриитигэр албан ааттаах кыайыытын 70 сылынан бука барыгытын эҕэрдэлиибит! Бүгүҥҥү биэриигэ күнүхүт Баатара тугу уонна Тиэричаны студиялар араас кэмнэргэ уһуллубут биэриилэртэн сюжеттары, элбэх санаан ааһыаҕын ааспыт кэмҥэ олорон ааспыт дьоммут, сэргэбит сырдык мөссүөннэрин, истиэҕин кинилэр ахтыыларын, олохторун сэһэнин ким да умнуллубат, туох да умнуллубат үтүө сынньалаҥы баҕарабыт.